Boleh mau nggak? Gelah makin ketimbang, tapi ini paman aja. Nunas lugra titiang Dwagung. Titiang ngiring kadi taer pawacanan Palungguh Cokor I Déwa. Yén lelahan titiang patut ngentos kadi linggih Cokor I Déwa riki ring merta. Boya ya wénten tios. Wantah putran Cokor I Déwa, Gustin titiang, Radén Jaya Prakosa, nika sané patut ngentos kadi linggih Cokor I Déwa. Lugra, lugra, Dwagung. Titiang nyareng. Yéning kamanah antuk titiang, wis. Kadi pidabdab Palungguh Cokor I Déwa, pacang penyerah diri. Duaning embasé anaké alit, boya duwé embas sareng alit. Wénten ragan Ida Radén Jaya Prawira. Duk sané riyin kapandung raris olih urat mangku. Ngantos mangkin déréng sida, déréng sida. Nuh! Sing kéto, déréng. Wénten rain Ida Gustin titiang, Radén Jaya Prakosa. Lédang. Mangda sida kayun-kayun. Wah! Nah, antuk titiang. Dwagung Putra sané pinih. Ngentos nggih. Oh? Inggih. Cai nyambatang Ida Dwagung Putra kéto. Apa buin suba nilas puri? Kapandung bani durapaka. Ingetang ibu, kapandung bani durapaka. Nguda mabalik puri raos anu. Dén, dén, lu. Di. Di. Yén buat kéto sapuan beliné mirip beneh. Sakéwala Radén nak tondén madan pastika. Ida Dwagung Putra kari neneng apa sampun lepas Radén tondén pastika. Nanging sakan prabéakséan. Oh! Pang sing nyenduk ésot. Jani sambaté doang suci bangkit. Tuh raos mabalik puri, ané suba ada, ada kan, ada kuda, ané suba ada, ada, ada kan. Mabalik puri saya balik. Mabalik puri saya balik. Semua foto malu papan, papan. Ya, jadi belum putus, bos lah. Papan aja pakai jam, putus lah. Selahan ada né cumi bagus. Di jaja, di gunungé, di alasé. Selahan né cumi bagus. Di kala né pastika ya cumi bagus. Lu nyeneng apa pusing? Itu gelah lakar katakan tahu. Itu gelah lakar mutusin. Nyén ané ngentosin nyén lah. Kan berapa tuh? Inggih nunas sinampura titiang Bli Agung. Yéning kadi asapunika pamutus baos beli, gumanti patut pisan. Dumadak dumadik, suéca Ida Hyang Parama Kawi, sida lantah I Cening Bagus mawali malih ka purian beli. Paman majalan, majalan. maksimal. Nabang di Pala nagih di Tedas. Sahasa. Cai nempas. Nampa setegak I Agung, I Ajeng, Ida Déwa Agung Lingsir. Ingat segi pantat. Dan adéng-adéng malu. Yén kéto né kuat satuan begini. Tuh beli salah tampi, tapi niang. Di. Dong keneh-kenehang malu, Beli. Tegal-tegalan, Beli. Diastun ké. Ida Déwa Agung Putra sampun nilakuri duang dasa tiban makelod. Kadén atondén madan mastika. Yén nawang ada suécan Widi, wét pradé kari nyeneng lagi. Beli kegéger. Wah, Kéngkén raos cainé. Duang dasa tiban kéto raos cainé. Méh, méh, kan Ida Déwa Agung Putra. Suba pantep, suba dadi betara nyuang. Kami masuk angkihan ben mani sing kena pat duang dasa tiban. Satuan cai dadi kéto. Oh, beli jadua. Yén kéto satuan beliné, ngwaluin, ngwaluin suécan Widi. Surat kéné, Bli. Yén beli sing nyama jalan, banggang. Wah. Wah, motor salah, ngrereh, anaknya lip. Wah. Bedaluan, ayo bedaluan. Bedaluan. Orang dipancing. Né jani misi, misi keneh né. Lakar madéngin gumi Mertapurané. Yén sing I Agung, yén sing I Agung, sing lakar-lakar. Loh. Seliun cai majalan. Yén saja kena bakat panci luduk di dapur. Wah. Cai sing nawang yén wake sujati. Wake sing jadelin mula delik anemé. Ida Déwa Agung Putra itu di sebelah. I Agung lakar madéngin gumi. Wah, maka juga nih. Aduh. Bes luung saja pules ya. Marejang suba pules ya. Yén marasa lantas sing diulian. Makané nak dini di padukuhan Tegal Wangi. Apa nyén alih, apa nyén damé. Wiréh makejang ada dini. Sangkal idupé sing da kuangan apa. Kadi rasa uber rasa tekén dedalané dini. Tapi tui lantas ada di tengah. Asik. Majalan kén déwék di pageh ané patih tapluk tekén pageh. Gedeg basang jemak, basang luput. Tadi luput. Itu ya nak. Makané nak tidur nyenyak. Sing ané ciri anak suksés. Sira niki kedané sané dot suksés, kunciné kakalih. Makané nak tidur nyenyak. Yén suba kalih nika, idang raga nepuk. Tunggu idup. Jualo, baru tiang ngrasa kéto, dong kayak pules dia, nah. Ambil lah, sama kaé, yang mau dipeh Déwa Ratu. Yén dimang lantas buka idup anaké di kuta, tuh saja meleng nggih. Contohné pun, busan tiang majalan mai ka Trénjong. Bedak tiang di jalan, meli tiang yéh di siung. Kegini ngencah tiang ayah duang tali. Kemarin ngencah ayah di duang tali. Ya, maju, betul, mana gitu. Itu meleng nih. Yén di désa, wéh, makejang gratis. Gratis. Walau kembali lantas, tekén padéwékan endi. Yén nyak lantas mupu, buka munyin bapa dini di padukuhan. Yén lima lantas matetanggeman. Kénkén patut raga cinta kapining alam, nyak raga ngrecakin madan alam, sinah suba bakal luung, ané bakal tekun idupé. Tuh, di magawenan. Sira ja iriki, sané nyak cinta kapining alam, nyak ngrecakin madan alam, sinah suba bakal luung tekun idupé. Lén tekén anaké ané setata ngrusak madan alam, sinah suba bakal nekuk idup ané sengsara. Setuju? Niki sami berarti cinta dengan alamnya. Cinta sama alam. Ya, kan gongnya gini. Dengan ini cinta aja alam bersih. Luar biasa. Bukan cinta aja alam. Lén sebeng anak cinta dengan alam, lén berarti. Awak niki tadi cewek-cewek, pantun dulu niki dulu, cinta alam. Sareng alam kan ibu cinta, tapi malih sareng pasangan. Gimana? Ini lah nyamuk. Dia masuk golongan itu yang mirip nih. Cinta alam, berusaha alam. Ngir! Ngir! Duh, ijo kadén. Ngir! Cepet tau dong, enak. Mara ci bangun peci ngengkit. Bang, sanyanggra ida dané né malu cepet tau dong, enak, di bumi. Inggih, ida dané sareng sami. Om Swastiastu. Sapunapi gatra? Nggih, pokokné cek salam aro. Dadi becik pasang ulang. Apa masalah ci jak cang? Iya, terus amun jo lantasan ci. Sing ci merasa ke pelih iduan ci, ya? Apa pelih cangé? Iya. Ci ngorang cang perusak alam kéto. Bener. Kan kénten nggih. Perusak alam niki. Cara cang bangun tengai perusak alam. Bener. Men cara ci cinta alam. Cinta alam. Nah. Oh, tawang cang, ci cinta alam. To ci ngubuh céléng dasa. Kemudian kotorané ka tukadé aba ci. Yuk, bener, Pak Cang. Bener, gaénang sepiteng, men. Ka tukad, tak betul, dah, ci cinta alam. Sorry, ya. Yang penting, cang kan lurah, ya. Cang orang ibadah cinta akan alam, semuanya cang bangun alam, ya, gampang, cang di rumahnya. Memang cang beburon yang lama. Jadi, ban kéto, kan, pemerintah sudah memberikan aturan. Dan kotoran sampah iraga harus prihatin jani. Harus memperhatikan sampah. Organik, anorganik, residu udah perlu. Tuh, harus akan cinta alam. Ci bungut nih, ci cinta alam. Eksekusi ci. Ya kan ramé. Ci betul ya, Cang? Iya. Tulis tepung cangé. Sing mau tepung nak pedih nih. Oh, seken pedih. Iya, jadi ngono dulu pedih. Sing dadi pedih-pedih. Sing dadi magedagan basang. Cara jani apa untung nih gedag basang? Nak suba mungguh ring sastra, eh. Wéh, patih di kelakar di ngeramang sastra. Dan ci macam-macam. Engké. Sastra cang dingeh malu. Men. Luwih ikawang mau ngawa pesana kroda sangké kinawa sakana kroda. Payah to. Yo, ya mirip nyamuk kesisip nih. Aku ya, selo kepuh mirip sopan. Dingeh artiné nawa. Artiné apa? Yén ada nak pedih, ngidang nawang gedag basané luwih kén jelema sakti, luwih kén jelema sugih. Angkana ci da ngaba basang gedag. Cang ngemang resep ci. Yén ba basang gedag, umumné pasti basang panas. Jelas. Yén cara cang, ci sing basang ci panas. Kenapa? Nas ci panas. Ih, ada ya unduk nas. Itu boleh basang, gedag maru-maru mai, aku ni bingung. Nas ané panas. Angkala pang tes nasiné, nasi mongan. Nas tuh nih, Bang. Nah, ci ngelah sastra. Aku ngelah sastra. Ci ngelah sastra? Lah. Wédé sastra ciné. Puas nia durlaba ikang saguna ring kaya wak manah. Ya, iya, ci hasil. Iya, bergaul ya, mati. Apa artinya tuh? Hah? Apa artinya? Ané paling baot lantas sing raga ngutsaha sing ada ning madan lén sagunané. Saguna. Nah, tiapin di pepineh di bari laksana lantas sing awak iki. Oh, satwané masih. Oh. Oke, mi doang ternyata cia. Mangkana juga. Yan anu, wang ngalaraken disting luh nerangkan. Tadi sih ngundang ini. Drama gong nih. Paling calon arang. Eh, kan cecah milu. Itu inget ramah. Inget yang mau balik calon arang sedikit. Eh, baci belajar sastra tengah-tengah. Yén belajar sastra tutung pang prakat, nah, ya tengah-tengah do maji duet. Gitu. Jeneng ciné kan bagus, otak ci mono. Do, cing balik. Enggak. Jadi lah. Oh. Masih enggak. Udah ada rame bisa tuh nyala jangan ada nguyuh kan. Benar. Tungguin ramang sastra, berapa genap, Bang. Jadi, Diang ini nih. Paling mana? Hibur. Hibur? Oh. Apa hibur ini di alas, eh? Yé, liu ada hibur nih. Contoh nih. Angon ya basah, lé angon. Baso. Dah, kuping di samping. Man. Baso. Oh, bahasa. Oh. Bahasa apa nih? Bahasa Bali. Oh, bahasa Bali kéweh. Iya. Wéh, zaman jani nak sing ada ngajarin bahasa Bali apa gue nih liu mau ngisiang apa? Bisa sing ngajarin bahasa Bali dari ani. Terus bisa ya coba ada niat, pasti bisa. Kéweh. Ini orang kéweh. Bicara cing kan? Ini jalan cang halo. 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 Contoh halo nih kan? Belajar bahasa Bali. Belajar bahasa Bali. Bahasa Indonesia lantas translate apa ke bahasa Bali? Bahasa Indonesia translate ke bahasa Bali. Nah. Bahaya dong. Iya, tadi gitu. Iya. Jadi bahasa Indonesia apa ke bahasa Bali? Contoh. Oke. Komentator sepak bola. Bahasa Indonesia. Hah? Tim kesebelasan Bali United melawan tim kesebelasan Persija. Apa ke bahasa Bali? Bahasa Bali. Seka penyolasan Bali United matanding yuda kelawan seka penyolasan Persija. Tim kesebelasan. Silih sinunggil seka penyolasan Bali United kaslimput cokoripun raris rauh balian. Balian main sepak bola. Tim kesehatan tuh balian adané. Apa sih nawang ci? Hakim garis. Man. Dalam bahasa Bali, oke. Saya guét. Iya, saya guét, mana sih? Hakim saya, garis guét. Saya guét adané. Kotak penalti, kotak penalti. Wewidangan Karang Tengah. Wéh, banyak latih begitu. Karang Tengah, kayaknya di belakang itu, kalau saya tengah, kita main aja. Satu. Bahasa Bali. Iya, ané kéngkok, ané ngartiang atau apa? Bukan, beli, no, beli. Bicara cini benar nih, kéngkén. Jadi, jalan, berarti pokoknya kata sama baca. Cek simpedan. Oh. Muka sing bisa. Yé, boleh dia. Kéngkén terus apa nih, baca? Ah. Yén cecimpedan. Cecimpedan. Pasti misi ceciren di makané. Apa ini? Oh, yén cecimpedan ceciren apa ké? Nah. Contoh cang bang. Apa ké? Apa ké? Jangan lu nih. Anjing, apa ké? Apa ké? Lu tidak tahu. Apa ké? Ah, iya, gua mesti ceciren apa ké? Cecimpedan. Cecimpedan. Ah, apa ké? Apa ké? Apa ké? Ané lantang. Ontang. Ontang. Ci, ini mau jorok, ci, ini. Ih, jorok orang. Ini ramé nih, ida dané, ci, ontang temen. Jorok. Ada jorok nang bedik. Perkara siapa tuh? Tak celana. Oh? Ané lantang. Ané lantang. Ontang. Ontang mahal. Males. Gedé lantang. Males, boy. Nggak, nggak, nggak. Men demen aja nak lolo tak apa? Iya, jadi luar kalau mau mancing. Oh? Malah datang pe. Nggih. Oh, bingung lihat mana nih? Cuman kemana? Ini saya. Ini teman ada. Ini saya. Nah, nah. Cang bisa mau cecimpedan. Oh, nah, pusuang mungkin kan. Cecirene apa ké? Apa ké? Oke. Apa ké? Semengé di Balé Daja, tengahé di Balé Dangin, petengé di Balé Delod. Ini, ini kan apa ké? Apa ké semengé di Balé Daja, oh, tengahé di Balé Dangin, oh, petengé Balé Delod. Kayak apa ini di situ? Apa begisit? Untuk bilang di Balé Daja, Balé Dangin. Jawab. Cecimpedan cangé, apa ké semengné Balé Daja, tengahé Balé Dangin, petengné Balé Delod. Jawabannya? Sandal. Ih, dadong nama malu nah. Lagi dadong lu. Dadong mancang cecimpedan. Begitu. Sandal. Ini jadi kan masalahnya jang-jang rumah sandal hijau. Yang hijau, yang kejang tuh. Hah? Sandal kan kena jang hijau, yang ngejang. Tuh, udah jang, udah muni, udah dane, udah galuh, udah ulu, ci. Kan saya kan kecilan apa? Bangsa gila ati dia anak bintang. Tawang. Nggih. Oh, dia misi apa ké? Kalau dia nak ketiang, oke, lo benar. Benci ngora kita asal apa ké? Cecimpedan. Oh, tuh, apa ké? Kéwala, baos cecimpedan tuh. Inggih. Nung talik, tawang. Oh, mau banting? Oh. Ya, contoh, cang banting contoh. Contoh nih. Oh. Apa ké? Apa ké? Bongkol maduur, muncuk di mesin. Oh, mau banting. Kita ada bongkol duur. Adané raos nung talik. Oh, banting tuh. Ah. Mencari siapa jawabannya? Jenggot. Ada bisa jenggot. Bongkolnya di jalan. Ini. Berdua tuh, Pak. Oh. Muncuknya. Oke. Ya, ini udah kan awal. Oh, karena pas lagi mulu udah saya ada. Bukan ada utang. Gitu, nyeluk. Potong ada kesimpulan. Nah, ngerti, Cang. Oh, ngerti, Cang. Jadi kene naik. Kene. Bang lebih ngebit, Dik. Magending ya? Oh, magending. Ah, aduh, aduh. Magending, yén gending kan liu genrené. Oh. Ada rock malu. Suud rock beat, suud beat reggae, closing blues. Eh, ini izin sih betul. Genre lagu apa kan nanti? Apa mah yang itu blues? Beat, beat, rock. Rock malu. Pakai tapi beat, beat, beat. Reggae, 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 closing blues. Jelas itu. Bang, lu jangan lupa kalian semua lu jangan jatuh jaro-jaro. Lagu-laguné kéné, ané ini lagu tuh misi koreoné. Oke, itu. Ah, kéné lima nih. Magending bukan lu bakti nih. Magending. Ini jangan. Ini, oh. Satu, dua, tiga. Beli sing ngidak sih. Eh, iya, jangan main gini-gini. Menulung beli jangan. Kau udah viral ya, ini. Oh, gitu, ini, anu, betul, jangan. Mana? Lagu lain. Lagu reggae-nya. Oh, reggae. Reggae ini Ling Sanur tuh. Oh, Pak Agung. Agung Joni. Pak Agung Joni ini gini dong. Barang-barang dong, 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 ya, nah. Dong, patung. Lo inget lo dugasé pidan. Mabalih bulan. Ngajak beli di pesisi Sanur. Garang lagu iraga pedaduan. Munyi ini gigis, eh. Belum dua munyi cangé. Lo inget lo di bongkol pandané. Lo dadi jangér, beli ditu dadi écas, galang jani. Kéto mapalianan, tugas iraga nu cenik. Liang atiné girang, mapalianan ngajak Wayan Nyoman Ketut. Ketut Garé, iya, motor ini, ini, motor ini, iya, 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 Batu akik, kéké batu akik. Jamané dadi kuli batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koni kerén lo, sing koni gaul lo, beli kal pesu malu ngosok batu. Beli liung lah koleksi. Japa, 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 yang penting ganteng. Japa, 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 yang penting ganteng. Yén ngitung mani kal masuk tugas kampus liung numpuk, emas tumpuk, tumpuk, bicara putih. Yén tolih bukité uling jok. Mula pedas, alus, putih, langsing, lanjar, pemuluné lagaé. Itu ayo deh, kan. Ampun, tepuk tangan benyah lagun tiang. Sejak kapan Doni Agung lilik motor? Eh, sorry, sorry. Jangan ulian ningeh lagu tengo-tengo, nek sang lagi ke pekan, bilang, "Sepan kan ningeh bukan sih ke tukang kaset." Oh, dipaksa sih ningeh lagu. Tengo kita kali libur. Untung wong bening sang benyah benci. Pir, oh, begini. Pir, aku pasti nggak ada main. Engkén, bakat bertanya. Benar, aku nak tugas masih. Lah, kamu mati sudah. Oh.